Seumayang tasbih geupeugét pada malam nisfu Syakban. Karena bak malam nyoe, malam nisfu Syakban, bahagian pada malam nyang makbul doa. Malam nyang geuteurimong doa. Nyang peuék ibadat, peuék ibadah manusia geutuléh keudeh bak Lauh Mahfuz yang tidak akan dihapus-hapus lagi sampai uroe kiamat. Maka ka lheueh bunoe tapeubuet ibadat nyang khususiat, yakni baca Yasin tiga kali seulepas seumayang Maghrib. Ka lheueh geutanyoe niat, apa nyang geutanyoe niat, beumudah rezeki, beupanyang umu lam ibadat, beuseulamat iman. Meunyoe nyan ka na lhée macam, nyan ka seunang dunia wal akhirah.